kalau orang nak laki aja dulu bilang. Orang nak laki. Marandu nih ya. Kok walang aweko di bawah indah kemampuan menelinyo anak iyo pulo malang nasib nyoden tukang lobo buak malang nasib banyo jadi rang padenda pai sanjo
dua udah malamku tapi iyo 100.000 ode dah haragonyo ranca adi boni datol lua kalau bau indah tahun jam 3.000 anyo cie pado 100.000 ranca adi bowian kana bowe la sagantang macho sakilo la dosa soi cibo itu ibatan do urang jalai kasanang sansaro nana datang ko suara ranca urang asiko la ibasora ko suara lakura urang lah banyak bera coy ko bananasi manjadi rapadela kandia la pulo ko tukang la taki agata ko di gigi nyamua la kuli idana la gata gata wa apane e babelo cali agota la mura tau tanga kaindu asamang jawa kadi bayia de uda kanji dia banyaki udah ko kuliari oe pangku di sandang adi jinjiang sasianati payu undi pangku adi ayun dadi adang matowari dape minggu ka minggu dadi adi ade anak bini nana batopi putih dompetnya data bau mungkin nambah topi tak mendago lagi adem nambah sarawa putih galak-galak sajoja acako oi giginya jarang dedang oi di tengah-tengahnya mungkin di tak pandai naniko oi menyimpan rasio salia anak unitu
jota bay alope bayinti ala tingga diambilnya pancali alupa onde milala kabangkai onde la sami ikam buang ala pulo itu saroman bana jorang gilo dan patui patui onde lama-lama gini seperti orang gila biala denai debeni bantu arang gilo hoi bantu adana burua onde bini dena lalimo kok pandai mau buat mungkin amarana malah jonaniko kalau jonaninya membawa laki malampo kalau joiko onde denai balaki boy makan nati denai di buenyo denai nyo pandai melo baru mencari piti kadang ladang tomai kadang-kadang galeci mangko kadang manjulu apa kadang manjulu asam malah pandai pulo asa yakin dia bani abang nama bini bisa untuk